Дуца дида гьикъана щал чагӀи магӀарулал. МагӀарулал гьаб ракьалда рачӀун, гьаб бакӀалда гӀуралдасан хадуб, 4000 гӀаги сон ана. МагӀарулаз гьаб ракьалда жаниб лъуна кьучӀ. МагӀарулаз гьаб ракьалда жаниб кьучӀги лъун, тӀада рачӀаразе бихьизе гьабуна кинан хурдал рекьизе кколел, кинан боцӀи бихьизе цӀунизе кколел, кинан магӀишат гьабизе кколел, кинан рукъзал разе кколел, кинан халкъ жинцаго жибго цӀунизе кколебин абун. МагӀарулал руго дол гӀадамал, гьанисан 2000 сонал цебехун ун, доб Европаялъул богемский мугӀрузда жудеца королевствоги гӀунцӀун, кинабго ракьалда ругеб халкъалда данде рагъги гьабун, 150 соналъ доб бакӀалда жудеца гӀурму гьабураб. Дурасан дахизе ккана магӀарулал, рахизеги рахун. Цо бутӀа магӀарулазул ана гьанже гъоб Албанийин абулеб бакӀалда жаниб. Цо бутӀа магӀарулазул ана Турциялдахун балагьун. Цо бутӀа магӀарулазул хутӀана, цӀакъго дагьаб бутӀа, Тисса гӀорине абун, Венгриялъул ракьалда. Цо бутӀа магӀарулазул хутӀана Болгариялъул ракьалда. Ва цоги бутӀа магӀарулазул Обрин абулеб цӀарги бокьун, нахъруссун рещтӀана жиндир магӀарул ракьалда. Гьелги рещтӀана цо бутӀа нилъеца ЦӀорин абулеб ракьалда жаниб, цогиди бутӀаги ана рахун магӀарулазда тӀада, гьабсагӀат ЛъаратӀа районалда магӀарулазул росалда, росаби ругеб бакӀалда тӀоцебесеб жидеца аслияб росулъана. Гьебго заманиялда гьаб Каспийский бакӀалда жаниб бачӀана гӀемер батӀи-батӀияб халкъ. БачӀана гун, рачӀана гунал, рачӀана хазарал, рачӀана туркалин абун, доб Сибиралъасан туранилин абун Сибиралъул халкъ туркал. Не турки, туркал. РачӀана гӀемераб халкъ гьаб бакӀалда жаниб рещтӀун, гьаб ракьалда жаниб ккечӀеб рахъ хутӀичӀо. ТӀарамугъада 10-абилеб векалда гьанир рачӀана лъарагӀал, нагаял. Цо бутӀа лъарагӀазулги, цо бутӀа нагаязулги, дол гуналги рещтӀана мугӀрузул ракьалда. МагӀаразда гьоркьор дал, рахьдада гьоркьор тӀинкӀараб лъим кин олеб, гьагъадин щущана дал. Нилъер магӀарулазул росо якъад балагьараб заманиялда цониги росо гьечӀо, цо тӀелалдалъун жинца росо гӀунцӀараб. БатӀи-батӀиял тухумал, дал руго батӀи-батӀиял тӀелалдасан гӀурал гӀадамал, батӀи-батӀиял хизамаздасан гӀурал гӀадамал, батӀи-батӀиял тӀада рачӀарал чагӀаздасан гӀурал гӀадамал. ГьитӀинав вас Кинабго къанги лъугӀизе гьабун хутӀун вачӀарав вас вачун цо росулъ хьихьаралдасан, гьесдасан жиндир тухум гьесги гьединан гӀунцӀулеб букӀана. Тухумалдасан байбихьана гӀунцӀизе магӀарулазул ракь, магӀарулазул росаби. Цере магӀарулазул росаби батӀи-батӀи кулаби гӀадинаб бакӀал рукӀана. Хадуб киналго магӀарул халкъалда бичӀчӀана, жинца дандалъун, жал дандалъун, жудеца цо къагӀидаялда, жудер росабиги гӀунцӀун, жал жо рочӀанани, жал жудеца гӀурму гьабизе гьечӀелъина. ТӀаде бачӀулеб гӀурмиялъ магӀарул халкъалда тӀад лъуна, магӀарулал, нуж данделъе. Цолъе, цо къагӀидаялда нужеца гӀурму гьаби, цо къагӀидаялда росаби гьари. Росалда жаниб гӀагарлъиги букӀа, росабазда жаниб гьудуллъиги букӀа, росабазда жаниб жиб-жиб тухумалдалъун гьабулеб гӀунцӀу, цо заманиялда нуж жорозеги руго. МагӀарухъ бачӀана батӀи-батӀияб дин. МагӀарулазухъе бачӀана батӀи-батӀияб дин. Бакъул динги бачӀана, цӀаялъул динги бачӀана. БачӀичӀеб, жугьут динги бачӀана. Цинги армянияздасан дов арменияб халкъалъ гьабулеб динги бачӀана. Хадуб гьединалда бачӀана гуржияздасанги. Арамугъада бачӀараб дин буго магӀарул халкъалда тӀада ислам. Ислам цӀакъаб дин буго. Ислам гьечӀого магӀарулазул гӀумру цо къагӀидаялда гӀунцӀичӀо. Исламалдасан цебе магӀарулазул букӀана гӀадат. ГӀадатги исламги, шаригӀатги жобораб заманиялда магӀарулазул гӀумру совершенно батӀияб къагӀидаялда бачӀана. ГӀадат цӀакъго къваригӀараб, цӀакъго хӀажатаб жо букӀана магӀарул халкъалъе. ГӀадаталъ гӀадан гӀунцӀана. ГӀадаталъ росаби гӀунцӀана. ГӀадаталъ росдал халкъ магӀишат гьабида лъазе ругьун гьаруна. ГӀадаталъ магӀарулазе кулал чӀезе гьаруна. БоцӀи хьихьи кин хьихьизе кколеб? Ва кинабго жо, кинан къагӀида, щиб къагӀидалда гьабизе кколебни гӀадаталъ гӀунцӀана. Херазул жиб-жиб тухумалъул вакилзабаз гӀунцӀулеб букӀана гӀадлуги, низамги. ГӀадлу-низамалда гъваз гӀунцӀараб гӀадаталда рекъон гьабуларев чи росабаздалъанги халкъалда, доб росабаздалъанги къватӀив ахӀулев вукӀана. МагӀарулал руго киналго тӀада рачӀарал, жудеда тӀада рачӀарал, жудеца жанирги рачун, далги квергъун, жудеца лъикӀаб къагӀидалда гӀурму гьабула. МагӀарулаз тӀоцебесеб гӀунцӀана гьаб ракьалда жаниб ханлъи. Доб Албаниян абулеб ханлъи даб буго цӀакъго кутакаб, цӀакъго гъваридаб ва жиндеца кутакаб къагӀидаялда халкъалъе къимат кьураб ханлъи. ТӀоцебесеб даб ханлъи букӀана гъоб ширваназул бакӀалда, армениязда аскӀоб. Хадуб гъаб ханлъи гӀунцӀун, ЦӀояралъул цо росабазда жаниб букӀана гъаб ханлъи, ханасул гъала. Гъубасанги гьаб абулеб нухалда гъоб албанский ханлъи магӀарул ЛъаратӀа районалъул гьеб ракьалда рещтӀана. Гьеб ханлъиялъги гӀемерал-гӀемерал соназ гӀадлуги низамги гьабуна. Албаниян абулеб ханлъи лъугӀараб заманиялда тӀадаб бачӀана Сарил ханлъи, Сарил пачаясул ханлъи. 12000 росдада, росабазда тӀад ругеб ханлъи гьабулел чагӀи букӀана Сарил ханлъиги. МагӀарулаз лъилго тӀадаб рачӀараб халкъалъе, бачӀунеб батӀи-батӀияб халкъалъе рокьи кьечӀо. Кидаго рокьи кьечӀо. Гьеб рокьи кьолареб гӀурмиялда жаниб жал магӀарулал халкъ жудер гӀунцӀиялъги, жудер гӀадлуялъги, намусалъги, цоялъги ругьун гьаруна. Ана даб заман. БачӀана тӀада бачӀа. БачӀана тӀада. Я къажаразда кӀвечӀеб росда магӀарулал кодола, я гуржиязда кӀвечӀеб магӀарулал росда кодола, я цогидаб-цогидаб халкъалъе росда кӀвечӀеб магӀарулалда кодола. МагӀарулал рукӀана чарми кьураби гӀадин жудер-жудер росулъ. Кинабго росуги букӀана жудер-жудер хала. Гьедин гӀунцӀарал магӀарулал жудоца 40 соналда жаниб рагъ гьабуна кӀудияв пачаясда данде. 27 нус рагъ ккун буго турказда данде пачаясул. Туркал пачаяс къезе гьаруна, ана гьаниса рагъ. Амма магӀарулал къезе гьаризе кӀвечӀо, магӀарулалги чарми кьура гӀадин жиндирго бакӀалда рещтӀун, жиндирго бакӀалда цӀана. 47 процент гьаб Кавказский рагъин абулеб бакӀал жаниб, рагъалда жаниб, 47 процент магӀарулазул тӀагӀана. ГӀолохъанлъиялъул тӀагӀана. Кин букӀаниги ана магӀарулазул гӀурму цебе. БачӀана советский хӀукумат. Гьаб советский хӀукуматалда жаниб цо заманида лъикӀ рукӀана магӀарулал. ГӀемерго лъикӀ рукӀана. ГӀунцӀун жидер магӀишатги, гьабулеб магӀишатги берцинго рукӀана. Амма советский хӀукумат хвезе гьабиялда данде магӀарулазул яхӀги, магӀарулазул намусги, магӀарулазул гӀадатги, магӀарулазул тӀабигӀатги эбги хвезе байбихьана. ВахӀши халкъ гӀадин рикь-рикьун олел руго магӀарулал. Ле, дир хириял магӀарулал! Нужер гӀурму нужер кверда кодоб буго. Нужер квералъ нужер гӀурму гӀунцӀичӀунани, нужер гӀурму гӀунцӀизе щивго вачӀизе гьечӀо. Лъицаго гӀурму гӀунцӀизе гьечӀо. Нуж олел руго рикь-рикьун. КӀиго тӀол гьечӀо, 10-12 батӀи-батӀияб тӀол кколеб буго гьаб бакӀалда жаниб. Бищунго къурагӀун буго магӀарулазул халкъалъе журдор цере рукӀарал гӀадатал кодоб росда. КӀиабилеб къурагӀун буго магӀарул халкъалъе шаригӀаталъ кьураб низам кодоб росда. Гьаб абилеб къурагӀун буго магӀарулазе рачӀчӀун балеб какги, бал какилда хадуб, ва хирияв БетӀергьан, дуца дун магӀарул чи гӀадин цӀунаб, магӀарул халкъалда гьоркьоб цӀуна. Дир гьаб магӀарул халкъ, гьеб дугӀа гьаби, магӀарул халкъалъ, дир гьаб магӀарул халкъ цолъе, магӀарул халкъалъе цолъун, цоцадае гьабулеб кумекги гьаби, гьудуллъи гьаби, гьалмагълъибиги гьаби. Цо росдасан цоги росазе ясалги росасе кье, васазе ясалги рача. Цебе букӀараб гӀадаталде рекъон гьобол-гьудуллъиги гьаби, Росабазда гостиницабиги хӀадурлъин хӀажат гьечӀо. Цогиде бакӀалги хӀажат гьечӀо. Гьобол гьудуллъин абараб жо, гьеб бищун хирияб жо буго магӀарул халкъалъе. КӀиабилебги, цо хатӀ чӀвазегӀан бакӀ течӀого нужерго бокӀараб ракь бекье. Гьелдасан бачӀулеб хасалги гьебги нужер гӀурмиялда жаниб бача. Гьелдасан гьуинаб, гьелдасан лъикӀаб, сагъаб я ролъ, я цӀоросо ролъ нужее щвезе гьабе, щоларо. ЦӀоросо ролъги чӀезе гьабе, картошкаги чӀезе гьабе, бугӀа-гьохъги чӀезе гьабе ва цогидаб къулигӀараб жоги чӀезе гьабе нужеца. Кинабго магӀарулас пикри гьабе, гьаб бутӀа хъизан хьихьизе, гьаб бутӀа хъизаналъе ретӀел босизе, гьаб бутӀа тӀаде вачӀарав гьобол гьудуласда цебе черх хинкӀлъезе гьелъие, гьаб бутӀа боцӀуе бачизе. Гьединан бутӀабиги гьарун, ракъи бехьулареб, къеч бехьулареб куцалда иш гьабе. МагӀарул халкъ, нужеда тӀаде бачӀунеб буго кӀудияб балагь, лъим къотӀулеб буго, лъим дагьлъулеб буго. Гьелъие нужеца къулигӀун буго, кӀкӀалаздаги ва щобаздаги, цогидаб бакӀаздаги, гӀубчил гъутӀбиги чӀун, рохьал цӀи гьаризе, рохьал гьаруни, бекьараб бакӀалда жаниб хурхерги бокӀанани, цӀадги бакӀизе базе буго, лъимги бачӀизе буго, гӀор гьарги цӀикӀкӀизе буго, лъадахъ ккелъиги нужер бокӀизе гьечӀо, нужги гӀадамал гӀадин рокӀа. Рищулел ратани нужеца улкаялда жаниб, рище лъикӀазда гьоркьосан гӀадамалги, гьез нуж боржулел. Нужер гӀарцухъ балагьун гӀадан вищуги, боцӀухъ балагьун гӀадан вищуги, гӀадан вище мискинлъиялъухъ балагьун. Мискина, цӀакъго мискинав чиясул кутакго кӀудияб яхӀ бокӀола, намус бокӀола. Вере нужеца намусги гӀодоб рехуге, яхӀги гӀодоб рехуге, ханжарги гӀодоб рехуге, ручелги гӀодоб рехуге. Ручаги рученги къулигӀула, даб боржун олеб хиргъу гӀадин, рученги тӀадбуссун жудеца ханжарги бан, тӀад тӀагъурги лъун, дун магӀарул чи вуго, кьурулъ рачӀанани ракьалда эхетулев, ракьалдасан кьурулъ рачӀанани дуба даб кьуруги щущазе гьабулев. Гьеб цӀаралда нужеца гӀурму гьаби, гьеб цӀаралъе нужеца нужер кинабниги тӀаде бачӀунеб гӀелги гьаби. Нужги лъикӀал гӀадамал лъикӀго рокӀа. Азарго баркала, ХӀажигӀали Даниялович, гьаб дуе кьураб интервьюялъухъ. 100 соналъул гӀумру вайги дуца. Баркалиялъе кьечӀо дица гъвал, дица гъвал кьуна дие магӀарул ракь, халкъ борхун бокӀоялъ. Дидасан цӀакъго гӀемер бокьулаан дир вацасе магӀарул халкъ. Гьес магӀарул халкъалъе жиндедасан кӀвараб кумекги гьабулеб букӀана. Ну, кӀвараб кумек, кӀвечӀеб жо гьесдасан щиб кӀолеб? Амма гьес гьабураб жо цо буго, нилъер Дагъистаналъул халкъалда гьоркьобги. Гьаб нилъер магӀарул халкъ дов Петропавловскин абулеб ракьалъул, Сибиралъул ракьалда нилъер магӀарул чиги риччачӀо, къапун жиндир ракьалда гьебги цӀунизе кӀвана. Гьеб буго гьесда кӀудияб гьабураб лъикӀлъи. Дуца дида гьикъана щал чагӀи магӀарулал. МагӀарулал гьаб ракьалда рачӀун, гьаб бакӀалда гӀуралдасан хадуб, 4000 гӀаги сон уана. МагӀарулаз гьаб ракьалда жаниб лъуна кьучӀ. МагӀарулаз гьаб ракьалда жаниб кьучӀги лъун, тӀаде рачӀаразе бихьизе гьабуна кинан хурдал рекьизе кколел, кинан боцӀи бихьизе, цӀунизе кколеб, кинан магӀишат гьабизе кколеб, кинан рукъзал разе кколеб, кинан халкъ жинцаго жибго цӀунизе кколебин абун. МагӀарулал руго дол гӀадамал, гьанисан 2000 сонал цебехун ун, доб Европаялъул богемский мугӀрузда жудеца королевствоги гӀунцӀун, кинабго ракьалда ругеб халкъалда данде рагъги гьабун, 150 соналъ доб бакӀалда жудеца гӀурму гьабураб. Дасан гӀурал гӀадамал. ГьитӀинав вас, кинабго къанги лъугӀизе гьабун хутӀун вачӀарав вас, вачун цо росулъ хьихьаралдасан, гьесдасан жиндир тухум гьесги гьединан гӀунцӀулеб букӀана. Тухумаздасан байбихьана гӀунцӀизе магӀарулазул ракь, магӀарулазул росаби. Цере магӀарулазул росаби батӀи-батӀи кулаби гӀадинаб бакӀал рукӀана. Хадуб киналго магӀарул халкъалда бичӀчӀана, жинца дандалъун, жал дандалъун, жудеца цо къагӀидаялда, жудер росабиги гӀунцӀун, жал жо рочӀанани, жал жудеца гӀурму гьабизе гьечӀелъина. ТӀаде бачӀулеб гӀурмиялъ магӀарул халкъалда тӀад лъуна, магӀарулал, нуж данделъе. Цолъе, цо къагӀидаялда нужеца гӀурму гьаби, цо къагӀидаялда росаби гьари. Росалда жаниб гӀагарлъиги букӀа, росабазда жаниб гьудуллъиги букӀа, росабазда жаниб жиб-жиб тухумалдалъун гьабулеб гӀунцӀу цо заманиялда нуж жорозеги руго. МагӀарухъ бачӀана батӀи-батӀияб дин. МагӀарулазухъе бачӀана батӀи-батӀияб дин. Дурасан дахизе ккана магӀарулал, рахизеги рахун. Цо бутӀа магӀарулазул ана, гьанже гъоб Албанийин абулеб бакӀалда жаниб. Цо бутӀа магӀарулазул ана Турциялдахун балагьун. Цо бутӀа магӀарулазул хутӀана, цӀакъго дагьаб бутӀа, Тисса гӀорин абун, Венгриялъул ракьалда. Цо бутӀа магӀарулазул хутӀана Болгариялъул ракьалда. Ва цоги бутӀа магӀарулазул Обрин абулеб цӀарги букӀун, нахъруссун рещтӀана жиндир магӀарул ракьалда. Гьелги рещтӀана цо бутӀа нилъеца ЦӀорин абулеб ракьалда жаниб, цогиди бутӀаги ана рахун магӀарулазда тӀада, гьабсагӀат лъаралда районазул магӀарулазул росалда, росаби ругеб бакӀалда тӀоцебесеб жидеца аслияб босана. Гьебго заманиялда гьаб Каспийский бакӀалда жаниб бачӀана гӀемер батӀи-батӀияб халкъ. Бакъул динги бачӀана, цӀаялъул динги бачӀана. БачӀичӀеб жугьут динги бачӀана. Цинги армяниялдасан дов арменияб халкъалъ гьабулеб динги бачӀана. Хадуб гьединалда бачӀана гуржияздасанги. Арамугъада бачӀараб дин буго магӀарул халкъалда тӀаде ислам. Ислам цӀакъаб дин буго. Ислам гьечӀого магӀарулазул гӀумру цо къагӀидаялда гӀунцӀичӀо. Исламалдасан цебе магӀарулазул букӀана гӀадат. ГӀадатги исламги, шаригӀатги жобораб заманиялда магӀарулазул гӀумру совершенно батӀияб къагӀидаялда бачӀана. ГӀадат цӀакъго къваригӀараб, цӀакъго хӀажатаб жо букӀана магӀарул халкъалъе. ГӀадаталъ гӀадан гӀунцӀана. ГӀадаталъ росаби гӀунцӀана. ГӀадаталъ росдал халкъ магӀишат гьабида лъазе ругьун гьаруна. ГӀадаталъ магӀарулазе кулал чӀезе гьаруна. БоцӀи-хьихьи кин хьихь бачӀана гун, рачӀана гунал, рачӀана хазарал, рачӀана туркалин абун, доб Сибиралъасан туранилин абун Сибиралъул халкъ туркал. Не турки, туркал. РачӀана гӀемераб халкъ гьаб бакӀалда жаниб рещтӀун, гьаб ракьалда жаниб гьечӀеб рагъ хутӀичӀо. ТӀарамугъада 10-абилеб векалда гьанир рачӀана лъарагӀал, нагаял. Цо бутӀа лъарагӀазулги, цо бутӀа нагаязулги, дол гуналги рещтӀана мугӀрузул ракьалда. МагӀаразда гьоркьор дал, рахьдада гьоркьор тӀинкӀараб лъим кин гьолеб, гьагъадин щущана дал. Нилъер магӀарулазул росо якъад балагьараб заманиялда цониги росо гьечӀо, цо тӀвелалдалъун жинца росо гӀунцӀараб. БатӀи-батӀиял тухумал, дал руго батӀи-батӀиял тӀвелалдасан гӀурал гӀадамал. БатӀи-батӀиял хизамаздасан гӀурал гӀадамал. БатӀи-батӀиял тӀада рачӀарал чагӀаз.